Épilogue 1. Le soleil, moins ardent, lui claire au ciel moins dense, balancé par un vent automnal et berceur, les rosiers du jardin s'inclinent en cadence, l'atmosphère ambiante à des baisers de sœur. La nature a quitté pour cette fois son trône de splendeur, d'ironie, de sérénité. Clémente, elle descend par l'ampleur de l'air jaune, vers l'homme, son sujet pervers et révolté. Du pan de son manteau que l'abîme constelle, elle daigne essuyer les moiteurs de nos fronts, et son âme éternelle et sa forme immortelle donnent calme et vigueur à nos cœurs mous et prompts. Le frais balancement des ramures chenues, l'horizon élargi plein de vagues chansons, tout, jusqu'aux voix joyeux des oiseaux et des nues, tout, aujourd'hui, console et délivre. Pensons.